Ute, nang nahung jeh in nang nahung jeh in anom chom e. Pathen vahchoi la. O iti nop tam Christa kanei. Mipi ho ading nom chan ding u hite. Kipah le thanom tah in i o nei chusun un i lungthim pumpi uvin i Pathen u vahchoi khom tau hite. Vangam loupi le anop eihil tai. Van gou lo dinga lhat kahi tai. Thisan le lhagao va peng kahi. Hiche kathusim, hiche kala. Keiman vahchoi ding kahin laisia. Hiche kathusim, hiche kala. Ken vahchoi jing ding kahin laisia. Ahenga lut chu nopcham kimso. Thokit loupi nia, loupina chang ding. Amen. Vantil hung kumlha eipui tou ding. Akoma chenga ol jing jing ding. Hiche kathusim, hiche kala. Keiman vahchoi ding kahin laisia. Hiche kathusim, hiche kala. Ken vahchoi jing ding kahin laisia. Ahenga lut chu olcham kimso. Genthei lengvai chol jong beisoh tading. Kikingin ahung ngah jing inge. Aphatna cheng vahchoi lan sange. Hallelujah. Hiche kathusim, hiche kala. Amen. Keiman vahchoi ding kahin laisia. Hiche kathusim, hiche kala. Ken vahchoi jing ding kahin laisia. O, iti nop tam Christa kanei. Vangam loupi le anop eihil tai. Van gou lo dinga lhat kahi tai. Thisan le lhagao va peng kahi. Hiche kathusim, hiche kala. Keiman vahchoi ding kahin laisia. Hiche kathusim, hiche kala. Ken vahchoi jing ding kahin laisia. O, iti nop tam Christa kanei. Amen. Vangam loupi le anop eihil tai. Van gou lo dinga lhat kahi tai. Thisan le lhagao va peng kahi. Hiche kathusim, hiche kala. Keiman vahchoi ding kahin thusim hiche kala. Ken vahchoi jing ding kahin laisia. Ahenga lut chu olcham kimso. Amen. Genthei lengvai chol jong beisoh tade. Kigingin ahung ngah jing inge. Aphatna cheng vahchoi lan sange. Amen. Hiche kathusim hiche kala. Keiman vahchoi ding kahin laisia. Hiche kathusim hiche kala. Ken vahchoi jing ding kahin laisia. O, iti nop tam Christa kanei. Mipi ho dingkhom tau hite. Vangam loupi le anop eihil tai. Vanbong lo dinga lhat kahitai. Thisan le lhagao va peng kahi. Hiche kathusim hiche kala. Keiman vahchoi ding kahin laisia. Hiche kathusim hiche kala. Ken vahchoi jing ding kahin laisia. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Hello. Kipa umin. Tuni jong Pathen in damna phat pha, phat hoi eipeuvin. Lhagao mei ti kou dinga eingansena te ho sunjom jing thei a eikoi jal uvin, amasa penpen in Pa Pathen thangvahna eipeuve. Anung langa hon akija hih e atiuve. Hello, kija tam? Tuni hi program neo khat hung kikhel ding hin tin, aphat dungjuiya, phat hung kikhel dungjuiya, phat che dungjuiya hi program in achalhah diu hin tin, ipi le Bible chang mun khat hin simdoh inge. Psalm 27, chang 1, chang 2 chu hin sim inge. Kei din Pakai hi khovah a vah chule huhhingna ahi. Ken koi pen kagin ding ham? Kahinkho dinga Pakai hi kulpi ahin, koi pen kakichat ding ham? Thilse bolten eihin delkhum uva, keima douna thuse jeng asei u jongle, kakidoupite le kagalte chu kipalhu soh hel uva, kijamchap diu ahi. Athutheng isimnauva Pathen bonchauva dinga phattheiboh piu hen. Jouva isei bang uva chu program hi aphat dungjuiya ina che diu hin tin, hijongle, tunia program langa kigong pa hi khatvei simlhah nei ninge. Tunia taona eilamkaipi ding hi Upa Mangneo hung hin tin, Pathen vahchoi lasa ding hi Nungah Thethim, Nungah Jemhoi, Golhang Boilal, hi ding ahi. Hichu tunia ikimanchahna ding u hin tin. Ipi hile amasapen in taona nanei utin, tuni chan geiya gal le tol um jongle Pathen in achate eingailut nau, eilungset nau eichan uvin, athupi ti hon nit jing thei a eikoi jal uvin, Pathen koma kipa thuseina ana nei kit utin, chukit le jing hi counseling ahi kit tan, tuni joh ahitai na, sorry. Jing kahin ti kit in, nei hethem uvin lang. Counseling ahin, hiche jong hi kitup keicha chelhahna ding, chukit le ajao jouse jong lhagaova penthahna dihtah neiya kipah tah a akile theina ding uvin, Pathen koma taona ana nei utin, aban le thusoh le soh jong hesoh kei uvin, tua boina mun ho jouse jong Pathen in nam sepai ho hin, VV ho jong adinpi uva alhonpi jing theina ding thahatna Pathen in apehna ding uvin ana taokhom utin, chukit le athi amang jong umin, chukit le galjam in le lou kihalha jong umin, chun jong Pathen in lungmonna apehna ding uvin Pathen koma taona ana gel ana lhut ute. Chukit le tuni program ti ho jong lolhing tah a ichei theina diu toh ichengse hin taona nanei utin, taocheina chu keima in hin nei tange. Tuni bonchauvin ana tao tao hite. Hallelujah, hallelujah, ka kipah uve Pa, nacha nei ngailut nau, na lungset nau, simsen lou, ka chan ding vang lom lou, He Pa, ka lhin nau, ka tah nau jong pha jou lou, hijongle nangma nei ngailut na vanga, na phatna, na hoina simsen lou, nangma nei chan jal uva, na angsunga kipa thu ka seina te ho hi in, malama He Pa, nangma nei puihui ding ngaicha annual counseling hi in, chukit le He Pa, chunga kimanchahna ding ho jouseu, nangma khut thenga hung kilhan lutna, nangma nei mapui ding ngaicha ka thumna ka taona te ho jouseu lungsetna eisanpeh uvin tia hetna chu athisan mantam tah a eilhatdoh Nazareth Jesu na mina kahung taokhom uve. Amen. Tun program aban hana chal uhitin Pathen vahchoi la sa dingin nungah Thithem, ban le nungah Jemhoi, amani Pathen vahchoi la sa dingin amani phat kahin pe. Thithem hung lou ham? Nungah Thithem aum lou ahile nungah Jemhoi aman hin sa le phante. Pathen vahchoina dingin chu thisan chu ti la in sa. Lhatdoh ta. Acha asim kahitai, aloupi e. Chu thisan chu kalungsung chamkimna. Chu thisan chu ahi kaloupina. Calvary Cross a thisan hung long chu. Chu thisan lu chu kei dia damna ahi. Kei deidan a hinkho kaman jing laiyin, kalungsun laiya jong eingailu pa. Sihna lampi hi kajot jing laiya jong, ka Pakai ngailutna bang ngailut umlou. Chu thisan chu kalungsung chamkimna. Chu thisan chu ahi kaloupina. Calvary Cross a thisan hung long chu. Chu thisan lu chu kei dia damna ahi. khansah in. Mi jouse dinga hinna tui hung long hi. Adon jouse din damna tui ahitai. Chu thisan chu kalungsung chamkimna. Chu thisan chu ahi kaloupina. Calvary Cross a thisan hung long chu. Chu thisan lu chu kei dia damna ahi. Calvary Cross a thisan hung long chu. Chu thisan lu chu kei dia damna ahi. Chu thisan lu chu kei dia damna ahi. Pathen in phatthei boh. Pathen vahchoi la ngaitah in sahdoh peh u nungah Jemhoi, ama chunga kipa thu isei uvin, ama jal in Pa Pathen thangvah in eipeh uve. Tuin phat aban ana chal kit utin, nungah Thithem jong Pathen vahchoi la sa ding tun ahung lhung chat in na. Ipi hile ama chun khongai tiri phat in tin, taona lamkai te pa in, phat ahin lah te phat le, hin kou ding tan tin, tunia taona ilamkai pi ding Upa Mangneo, aman phat hin la in tin, Pathen vahchoi la sa ding hi tuin nitah kahin koipi ding tai. Nungah Thithem le Golhang Boilal. Ama in taona item ahin lah teng le ahin kou dingin. Sound hi ana kihet hi muitin na, insung la kona request um jeh a chu sound hi hung kihatsah behseh lou hi, ti chun, mipi ho ana kihet hi muite. Tunin tua taona ilamkai pi ding pau phat la dingin ama phat na pe tau hite. Amasan tuni nikho chana Pathen in chilai mun taona meitih kong dinga eithupeh dungjui uva hung kalsong khoma kangailut ka insung mite ho nahiuvin, tengle online a hung pang ding ho jouse nahiuvin, nabonchauvin kangailutna Jesu Christa minin salam kahin bol e. Tua conductor pan ahin sei bang chun sound hi kihalha behseh lou ding. Na call joh hi dotoh ding ahi kigong hi tuni. Volume hi nem ding, na call joh hi heitoh ding tuni hi. Chu phatechan na kigo hitin. Ipi hijongle tuni nikho 968. Na la ham o? 69 joh na. 969. Chan chan eipui galkai u avelin Pathen chu thangvah in um hen lang. Tuni phat man ding dan hi aphat dungjuia kiheitoh te ahiuvin. Phat dungjuia heitoh diu. Chulanga Pathen in eipui uva chulai muna keima phat man jong hi hiti taute ti jongle kahung kumlhah jeng ding. Nangho joh ding uvo tile nadin jeng diu. Phat dungjuiyin kiheitoh utin. Ipi hijongle kei jong kakigotna banga chu thil ho kahin heitoh kit ding hintin. Ipi hijongle tuni hi aphat le amun le chuteng le inam sung u hui nun dan toh kitoh in jong themkhat nakihei u hitin. Saturday hi lhangpia sermon a iche diu kitilkhou diu chu hinama jongle tuni hin taona bih khat hin ana pan ngal u hitin. Thil dang idang isei masang uvin itaona item diu chu hin phong masang katin. Chujou tengle lasa ding ni um hilai na. Koi joh kamasat sah ding. Thithem na. Taona iman jou le Thithem chu lasa ding nakigong in lang. Taona a igeldoh diu. Akhatna a Tulai tah i chenkhompiu, i kineipi hon nasatah in alailunga cheng ho, chalpang kang ho, esan te ahin, tengle ukeng nete itiuvin, amaho jong kithoa, i nam u hi aning aninga i chennau gam le go ho hi lahmang ding tia nasatah a panla ahitauvin. Hijeh chun gamgi china cheng ho, i nam mipite ho, tuni hin taona in giltah in geldoh u hite. Ajeh chu Pakai in aphonsa ahin, chulai a na taonau, na mitlhi uva hin na nam u kahuhdoh ding ati le hei. Hijeh chun tunia i nam sung uva genthei hatna satoh ho, gamgi china cheng ho, deh deh a i nam mipite ho taona i manpi diu hin tin, janin Mulam lang kikaptona aumin, tujing tujan jong amun mun a aumin, i chennau hi abit khat chang um tapon. Ijat mang bang u chun gam le nam ngailu a, ahinkho phal ngam a, ana mollim, Pu Paominlun ahin, Pu Letlal ahin. Amani jong i janau i phongdoh uvin. Tunin amani tahsa i dalha jongle, alung le athisan akijamna gam sunga chengte, amite lungsung akaithou a, kitona le kichamna le kilungkhatna asoh theina dingin, Pathen in thi mantam, hinkho i lhakang u hi mantam tah a eisohpeh diu hi i taonau hihen lang. Tengle gal jeh a thina tohte ho, esan te a kona thina i lhunna ho ahin, tengle adeh a jani nikho a thina tohte insung jong Pakai in kilhepbi theina lhagao apeh theina dingin taona ana manpeh u hite, ti chu i sei akhatna hin tin. Anina a, aning aning a hetman louva boina hi, eiho mite chu i ngeinau jong ahin, boina um masanga kigong lou, boina um phat le kigong jiji te ahiuve. Hiche hi i nampi uvin, ka pute i oimo uvin, Haokip khonung lim i tiuvin, ka pute vang a khonung lim tapoi. Adang ho joh hi khonung lim u ahin, hijeh hin tunin i nam sung u dinmun ahoi talou jeh in, tuni eiho tao phat kipat chatna dinga Kuki Inpi in jong KIC a hi emergency meeting call abol ahi. Chuvai nam lamkai jouse che khoma nam chungchang thu hi asei diu ahin, amaho chihna tahsa chihna asei uva ahile, akihou hi mohseh ahi ding ahi. Hijeh chun kisuhto petpet uva Pathen lhagao i sol uva, Pathen lhagao vin amaho thin le thin, lung le lung agop khoma, keima khat kahi bangin nangho jouse khat hiuvin tia emergency meeting call kibol hi, galmite suhchimit kile, lamkhat le gam le go tahsa lenggam huhdohna dinga kihouna hilouva, Pathen in lhagao mitvah aneipeh theina diuvin, i nam lamkai ho jouse din taopeh u hite. Tengle, i het ma bang uvin eiho insung thu jong crack neocha cha che jin, hoilang ham khat na gam janin jong Mulam lang thilsoh jeh chun chilang jong ahot ling jin, 1990s Italia World Cup final kavet nu chu, 1990 a chu mi jousen jong TV akinei pon. Upa Jangngam, ama in TV phatah khat ana nei. Chua chun kaveuvin, eiho jat lhing dihchat hi katoukhom in kaveuvin. Italy te panpi lang jong aumin, sorry, Argentina te panpi lang jong aumin, Germany te panpi lang jong aumin. Kei chu Argentina te langa hapana pang kahi. Ahile alang langin kakikhen uvin, katou uvin, kakihoh to uvin, kakikoh to uvin. Ajonan Germany ten goal khat in ahin jou tauvin. Ahin jo phat chun Germany te langa pang ho, kaloi kapai ho chu akipah behseh uvin. Argentina te langa pang ho chu eitaimo uvin, einuisat uvin, eikokhum uleh Argentina te langa kaloi khat chu hung lunghang behseh in. Tun ball peh ho kichai tan, ave ho kipan taute, anti. Ahi tichun, ahi langa Germany langa lamkaipa toh, keiho langa Argentina lamkaipa chu hung kina. Ahile, aphal jouse jong chu lang nei sih nei na kakiphal to uva. Kapum kapheng uva chu kakinah lou ta chu. Aum thei in. Ahi langa Germany te le Argentina ten hephalou uva keiho langa Molnom khopi a chengkhom chu kakibotal gam kigot u. Hitabang dan diu chun janin gamgi chin lang Mulam langa kikaptona umin, aning aning aboi in. Eiho jong long ni ichan uvin, amaho jong social media a kimu chu long thum lang achan uvin, tamtah thi dingin jong asei uvin, ahapi kidalhah loi jong aumin. Songko ukeng nite toh eihon thi-opna kinin inei uvin. Phaitol a ehsan te ho tear gas kichatna ana jam lele uvin. Koima Manipur a chengkhom hoi a-ong suhsah kium lou. Kiboi soh kei, kiboi soh kei. Ahile chua ihet diu hi kanam mite hon. Hiche hi, hiche nam thum cheng ho kihoutoh mo le kinah kisah ji ahipon, atong a khat um ahi. Hiche atong pa chun alhung ding ho asei a, achelhahsah a, atohlhah ahi. Amun laitah a cheng ho gal jong neilouva, eiho toh kidou jong hilouva, itile chubang a mo le mo khuti kidal to lele hitavam na. Eiho vang chu chulai a Bethsaida twikol lhagao vantil in achol jenga, achomlut masa penpen adam banga, chulai muna tahsa lhagao a Pathen in eichol jeng u ahi. Hilanga achol jeng u khu achom khat um ahi chu. Hia achol jeng u lam hong kisukha, thi u mang u chu. Tengle gal ahi jeh a Pathen in eikou nau, hiche gal hi kakou nau nahi tin eihon tahsan hihen lang hethem hih jongleu hen, Pathen in vang hiche hi gal a kakou nahiuvin, kanam mite, kadeilhen kachate nahiu hi, vannoi chitin namtin jong ahet theina dinga, nalong chungchang uva jong kikhehna kakoi den ati sai chu. Eiho long khat ahi ahile, galmite long 30 chu tepte sao mai chu. Hiche hi che jinga, aphongpa, aseidohpa hin atohlhah jing hi chu. Hichun tunin, inam sung uva, adeh in eiho sunggil a jong khatvei le kihetkhelna, World Cup final ve ho bangin, janlhah jong Phailin langa, Mulam langa kikapto jeh in ipi pi ham khat aumin. Crack neocha cha jin, Italia 90 World Cup final kavet chu kageldoh in, kalung jong ahel ngap in. Hichun inam sung uva hiti ho hi um ahi. Tunin gam chom chom, mun chom chom a open tah a ikinahpi ho jong ahipon, i insung uva jong, i insung u sukeh ding kigo, insung mi mama kigo jong um ahi chu. Hihin chu hethem puma hi taona iman diu, ahinla Pakai in vang chun, no insung kah boina uva hi nahsah hiuvin, limsah hiuvin ati chu. Nataona uva nasuhdai thei u ahi ti chu, Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh chun thupin jong um behseh pon, itaonau chu Pathen in angaichat pen ahi jeh chun, gamgi china cheng ho ding taopeh u hitin, thina toh insung mi ho lungmonna lhamonna nei thei in tao u hitin, tengle tunia KIC muna nam lamkai ho kihouna, tahsa lunggel sepkhom a chekhom ding hijongle, Pathen in alungdei joh agelsah theina dingin, alung le alung u, athin u le athin u agopkhom theina dingin, lungna chimtah in Pathen henga taona nei utin, ken phat chai den semin kate. Hallelujah, hallelujah. Loupi pen. Nangin nachate nei lungset in nachan. Ya Pakai. Oi, na macha Pakai, Pakai. Tunin Pakai ka Pathen. Ka nam mite hon Pakai. Oh, apa ni thisan. Ka nam sung. Molso jou hijongle kichol lou beh a kom jing uva. Lacha Jesu na min in ka nom ve. Na thisan in kahung kisil. Na ngailutna nei ka. Isaiah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Pakai, ka kipah ve. Nangin nachate, na ngailut lungsetna ho chunga na suh. Pakai ka Pathen, tunin gamgi chena ka nam mipite ho, Pakai, gal jeh a genthei thoh ho kahin geldoh ve, Pakai ka Pathen, nang kipah ve. Na china na ven dingin na koma kahin taopi. Thina tohte insung ho jong nangin lungmonna lhamonna na peh dingin na koma kahin taopi ve. Tengle Pakai, tunin ka nam pumpiu boina nei lhun dan tah jeh uvin Pakai, tunin KIC muna nam lamkai ho kihoukhomna um e Pakai, nangin Hepa, na kithopi a na china tunia amaho jong na toupi a, na vopkhum a, na lhagao a na gopkhom a, alunggel u, angaitona ho, tahsa mihem lunggel a kisong jeng hilouva Pakai, nangma thahatna kisong a, meeting ho phatecha chelhah theina diuvin nangin na umpi diuvin na koma kahin taopi uve. Tengle Pakai ka Pathen, mailama jong ka chalveh nalai diu nangin nei mapui uva, tuni nikho loupi tah nei musah ho, ka nam pumpi uva dinga Pakai, Hepa, nangma natoh kipatna adeh a nampi a dinga mitlhi tui themcha cha hijongle ka nam uva ding kahin tohkhom uve, nangin phatthei nei bohpeh diuva, hijeh a chu hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina na koma ka taokhom u ahi. Amen. Ban na chalhau hitin, program chu kasei banga chu kahin khel phet phet kit ding ahin. Lasah dang chu chomkhat na khongai phot in tin na. Jole phat um a le, ina lha diu hin tin, umlouva jongle kit na dinga ikoi diu hin. Ajeh chu langa lamkai ho Pathen program khat achelhah in, chuchu, langa hi la isah uva music sound ho ilha uva le suboi thei ding ahi jeh chun, ken jong nidanga banga hung kisen det dut talou ding. Kangcha cha kahin sei mai thei. Nana kol u phatecha nana do diu hin tin, ipi hijongle kipa umin taona khat ina chai tauvin, tunia chomcha kitilkhouna diuva kahin gon hi, Pakai Lhagao Thuphon in jong ihinau eiseipeh u chu, mi louchalte, mi lungkhohte nahiuve eitiu chu na. Hiche tobanga chu mihem a um kiletsahna, kihoithosahna kiti hin, ichan a mihem tahsa le lhagao asuhsetna, ichan a insung asuhsetna, houbung asuhsetna, nam sung khat chu asuhset ham ti chu iseidoh nom u ahi. Hichun min jong ihina isei a, nakiletsah e, nakichehsah e tile kijah nom lou, ahivanga ihina dihtah kichepi teitei khat chu ahi. Ahile hiche hi Bible a jong ivetna hile, thil ho jouse chonsetna hung konna chu Eden hon itiuvin, Adam le Eve ingoh khum uvin, ahivanga phatecha ivetna hile, Bible thu khu ivetna hile, chonsetna jouse hung kondohna jong hi ajeh hi kiletsah, kihoithosah jeh ahibouvin ahi. Lucifer chu kiletsahna anei a, Pathen laltouna achu a, Pathen laltouna chu tou a vaihop ding ti chu thangsetna, engsetna, lunggel anei a kona hung kondoh phat na, ama hi vana gal hung um a, khovah kona sotlhah um e ti chu kinel na bei hel a Bible thusim a ijah u chu ahi. Ahile, solchah John in jong kiletsah phatlou dan, kichehsah, spiritual prideness, lhagao hoithona kiti ho, tahsa hoithona kiti ho, aphatlou dan eiseipeh uve. Khatna a, First John bung 2 chang 16 in hitin akisun e. Ijeh inem itile, vannoi leiset a um chengse, tahsa phe, lungngaichat le mittenin jon lunggul a amu, chule hinkhoa kimoh vahchoi, hiti ho hi Pa a hung kon ahipon, vannoi leiset a kon joh ahi bouve, ati. Tua hi John in jong alekha sutna chu asei ahi. Kiletsahna, kihoithosahna, mihem chihna, kisonna, ijakai jouse hi chunga hung kon ahipon, hiche hi leiset a kon joh ahi. Leiset a vaihompa, agiloupa, Diabol a kon joh ahi ti chu John in kicheh tah a asei ahin. Hitobang chun, hiche kiletsah kihoithosahna chu leiset a kon ahina le photchetna le, leiset a agiloupa in atohdoh hijongle, amanchah hijongle, Pathen amatah chunga hiche kiletsah kihoithosahna ga ho chun na atohdoh lou ding ti chu kicheh tah in itahsan u le ijui u, eilhatdoh pau Jesu Christa hatchungnung Pathen ama tahsa le chungtah jong achu in, hichun ama jong leiya ahung pen a, John khut a kona baptize achan jouva chun ni 40 sung Diabol lhep patep in aume ti chu Bible a imu u ahi. Ahile hiche Bible a lhepna patep a aum chun, akipat in nikho masan in lhepnan aumpon, ajonan tahsa gilkelna ahin neijin Jesu Christa ama chunga lhepna hiche chu aume. Hiche Diabol chu, hiche Satan chu tahsa thil mangcha a Pakai Jesu Christa chu alhep ahi. Iti alhep ham, houin tingvum a akaldoh sah in, chomlhel a chun, Pathen in avantil hin sol intin, nakisuhkhah louna dinga hiche vantil ho chun nadop ding ahi ti chu. Hia chu Satan Diabol chu angol hilou chu. Pathen thu mama mangcha a chu, Pathen thu a thuneipa chu alhep hi chu. Hia Diabol in amanchah chu hoiya hung kiladoh ham tile Sam 91 na kisei hi chu. Nachena lam lama nahoidam din Pathen in avantil ngense nante. Song hoa nakeng kisuhkhah louna din vantil ten dongkhang nauvinte tia Pakai kamcheng, Pakai deilhen ocheng ho ana umsa chu Satan Diabol in amanchah a, Pathen, Pakai Jesu Christa amatah chu alhep ahi. Hilai hi alhep dan hi hoitah in gagel leu chun, thuhtah in gel leu chun, hiche Satan Diabol chihna pa chu lhagao a kona namatdoh ding, tahsa chihna nakhol a le vang chu namatdoh lou ding ta chu. Lhagao chihna kona ikhol uva imu thei diu chu ipi ham tile, Satan hin Jesu Christa status, ama status chu ipi ham, Pathen chapa ahi ti chu het chu na. Ama status, Jesu Christa status amanchah a alhep hi chu. Pathen chapa nahi, ti chu proof abol nom tho chu Satan chun. Oi, nang vang Pathen chapa nahi chu mem. Pathen chapa nahi tahtah jeh a chu, houin tingvum a kon kichom lha jongle chun, Pathen in avantil ahin sol a, naven ding ahi ti chu. Pathen chapa hi chu Satan in jong ahet chet chu. Ahivanga hiche laitah chu Pathen chapa hina status chu amanchah a, nang hi Pathen chapa mong nahi ti chu a proof nom. Koi through? Pathen through hitalouva, ama through. Ama through a chu, ama thusah tah le, ama vaihomna noiya chu, Jesu Christa chu Pathen chapa ahi ti chu proof abol got joh chu. Hitobanga hi Satan in na status, ipi ham na status chu, kikiletsah, kihoithosah, achungnung pen kihe nom, mi ningoi pi teimo jong kimol nom lou, kidih teitei nomna, hiche chu nang status chu. Satan in Jesu Christa chu Pathen cha ahi ti chu ahet chu. Hiche Pathen cha hina status a chu alhep chu. Chutobanga chu nang nahina, kiletsah, kihoithosahna, hiche naneina a kona chu Satan chun amanchah a, mihemte hi ama langa akikailut ji chu. Pakai Jesu Christa dinmun laitah chun tunin Kuki-Zo chate um mong mong le ipi ti diu vem na. Ka gel ji chu. I houin tingvum a um chu nang le kei hi lehen. Ei, vannoi nei le ngah jouse musah ta chu. O, neh le chah ning hausatna jouse musah ta. Kati, eiho kei le, Pathen chapa kihi tho. Chilong chu nei tho di kiti di chu na. Kei vang, vannoi hausatna chu ilah mai thei diu va ka tahsan hi chu. Ahivang Pathen in, hiche lhep patepna chu, hiche formula chu, chilai GMFDI a jong kimangcha hi chu. Hiche formula chu Diabol in ahin mancha a, phat masa dong kasei tan, chilai GMFDI a thil lhung thil soh, Pathen in vantil gilou engse amanchah ho jong hi Bible a aumsa hi chu. Thil athah hung hi behseh lou chu. Ahile hiche lhep patepna a um chu formula apply bol chu chilai hung ki apply a. Evangelist teni chunga apply kibol a. Thangneo lhagao toh achal khat kilheh ding a hung kisei chu le na. Kilheh ding chu very simple, imacha hilou pi chu. Acha chu ga mana hi yo. Tapi jing thei chu. Sima simple chu. Ahile hiche kilheh toh a chu fo. Sana dangka nei a Manipur te chohkhamna nei le gou nei ding chu thanom lou ong na. Ahivanga, hiche lhagao chihna chu evangelist nu lungsunga muchi hiche ana kitu chu. Kolgam a chot tah ahin toh a, lhagao gilou engse toh hung kina, hung kidou, hung kidou a, Pathen in experiment ahin bol a, vannoi chitin namtin lhacha tamtah um jongle, koimacha Job toh atekah jong kija khalou. Pathen in Job tobanga atekah nu koma hiche lhepna hung phatna chu ahet khen thei chu Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hiche patepna chu eiho hou lhacha natong ho koma hung le hoi a. Jong jaman hih uvinte. Achop le amat tho diu bou chu. Ahile, Pakai Jesu Christa in hiche Diabol alhep ma chu. Pathen thuhing kamchang a umsa mama manchah a, ama kamchang tahsa leiya hung masanga ana phondohsa kamchang mama amanchah chu Deuteronomy bung 6 chang 16 ma hi asei chu. Jesun Diabol adon, Satan adonbut chu. Masa muna bang chun Pakai na Pathen patep hih un, tia ana phosa chu Israel te. Hiche kamchang mama chu amanchah a, Diabol milhem patep pa, Pathen status mangcha a ngolbol kigot pa chu apho a chu. Hia chun tuni hin kiletsah kihoithosahna kiti hin hetman louva. Hiche chu Satan in amanchah, hiche chu ama hina hi chu. Ama hina hi jeh a chu akiletsah kihoithosah jeh a vana kona hung sotlhah um chu le na. Ahile Bible thusim a jong kiletsah kihoithosah kiti hin mihem hinkho khat le nam khat amang thei e ti hi Saul hinkho a jong imu chu. Saul chu Pathen in atun hi chu. Israel ten leng athum thum phat uva, themgao in akaihoi u chu khop kisa uva, leng demand abol phat uva chu Pathen in achate, amite nana chu athumna taona asanpeh a, Saul chu lenga atunpeh chu. Amahon akitun u, adeisah aphonthei a atung chu Pathen mama hi chu. Ahile Saul koma hi Pathen in thugahna khat anei chu ipi ham. Amalek mite asat ding. Chua chu Pakai in jona pe ding. Asat teng le numei chapang hijongle, gancha hijongle, imacha khentum neilouva, atha chimit ding, asuhmang kei ding. Imacha lah le pohdoh ti jong abol lou ding. Ti hi Pakai in Saul lengpa thupeh abol chu. Hiche thupeh aum sungse a le Pakai lhagao vin avop sungse a chu Saul jong Pathen thu chu anitna hinkho aman chu. Ahivanga ipi hung ti ta, Pathen in amanchah a, miho gal ajo ji a, galmite ho gal ajo a, tia chu vannoi a akithang le aminthang a um phat na chu hung kiletsah ta chu. Gal ijosah hi Pathen ahi. Pathen thusam a kaum le kahi tin kalolhing in, ti ho chu geldoh talouva. Ama chamtah hinkho aman a, Amalek mite asat chu hinge, konna chu asat chu. Pathen in ajosah ahi. Ahivanga chea chu ipi ham, lengpa Agag jong chu that louva gal hinga ahin kikei chu instruction apel tah chu. Abana sepai hon jong bong hoi tahtah, gancha hoi tahtah chu ahin kikei uva. Hia chu Saul in Pathen na kilhaina ding hitia ahi, alemlem a asei kit chu. Ahile hitia chu Pathen in instruction apeh dungjuia achon louna chu ipi ham tile, Saul a kiletsahna, kihoithosahna um phatna chu, hitia chu chon hita chu, achon phatna Pathen Saul chunga lunghang hi chu. Hia chu Saul akiletsah e ti photchetna chu, a Bible chang chu 1 Samuel bung 15, chang 20, 21 in simphong inge kati. Hitia asei chu, Pakai sei nitna kache a, ati. Samuel in aphoh phoh phatna chu, ibola Pakai thupeh banga nachon lou ham tia aphoh chu. Ahivanga asei chu, Pakai sei nitna kache a, lengpa Agag kahin kai a, Amalek te katha gam chu me. Kasepai ten vang kelngoi le bong phalai amatdoh ho that louvin Pakai na Pathen henga kilhaina tha din hikoma Gilgal geiyin ahin kai nauve, ati. Ka Pakai ka Pathen kingailha ding ati talou pi. Samuel, na Pathen pa koma kilhaina diuva, hiche hi pumgo thilto a pu dinga ahin kai chu me. Ipi asetna um am? Tia ama chihna thepna chu, hijeh a chu Pathen thupeh chu adeh hi chu. Ahile chea chu ipi ti tam tile Samuel in Pakai a kona agaosap tah chu la. Asei ngailou le pumgo thilto hoijo. Asei ngailou le pumgo thilto hoijo Pakai in adei em tia adoh tah chu. Ahile Samuel in asei chu, kelngoi phapen kilhaina tha peh sangin asei ngai aphajoi ti chu, kelngoi hon gapeh a Pakai kilhaina tah gancha phalai lai gapeh sanga chu athupeh chu aphajoi tia asei chu. Ahile Saul in Samuel instruction, Pathen a kona hiche instruction chu angailou phatna ipi ti ta. Pathen Saul leng chunga lhagao um chu alahdoh a, aleng hina alahpeh a, aleng hina alahpeh keu hilouva, Saul hinkho jong kichai chu. Hitia chu Saul jeh a chu kiletsah kihoithosahna Saul chunga um phatna chu Pathen in achunga thina chan geiya gotna apeh chu. Abana leng Nebuchadnezzar chu gave leu hen, ama vang chu Israel leng ahipon, Babylon leng ahi. Ahivang Pathen in Babylon leng dinga atun, ipi jeh a Israel te sutoh ding le Israel te suhtupna dinga Babylon lenga atun chu. Ama chu Babylon leng hijongle Pathen tun hi chu. Ahivanga Pathen in phatthei aboh intin ama hi, ama jong Pathen a kon ahi ti chu ahet chu. Pathen toh ama chihna thepna kison masang sea chu khangtou tou jing chu Daniel bung 4 chu ivet na ahile, khangtou behseh a vanthamjol aphah tia kisei chu, khangtou dan chu vanthamjol jong aphah ta chu. Tengle athahatna jong chu vannoiya kithang ta chu. Hiche phatna chu Nebuchadnezzar in kiletsahna, ama hoithona kiletsahna nasatah achunga hung um a, Pathen don talouva milim doi ahin houva, tia chu Daniel lengpa thusei jong la talou. Daniel lengpan chonset bol hih in, vaicha genthei ho kithopin, tia suggestion abol ho jong don talouva achamtah a um a, ahile aman jong Pathen taitomna kiletsahna kamchang ahin phondoh ta chu. Daniel bung 4 chang 30 a ahitia asei chu. Veuvin, Babylon khopi loupi dan, kathahat, kathuneina, kaleng loupi phondohna thei dinga kasahdoh khopi len ahi ti chu. Keiman kasahdoh ahi ti ta chu. Keima, keima ti aman ta chu. Chuphatna hi ipi ti tam tile, Babylon tungdoh chu Pathen ahi ti asuhmil ta chu. Asuhmil a chu ipi hung ti tam tile, Daniel kama kona Pathen in ahin seidoh kit na, asei bang banga chu Nebuchadnezzar chunga lhung chu. Ipi ham lhung chu khatna a, mihem lha a kona kinomang ding ati banga kinomang ta. Kum 7 sung gamsa ho toh chengkhom ding ati banga um ta. Bongchal banga hampa louhing aneh ding ti ta. Masanga lengin sunga same ngame tui tahtah neh ho chu um talou. Gancha ho toh hampa dong aneh khom. Go le daitui jong athoh ding tia kisei guilhung ta. Asam jong muvanlai lhaving chan pha ding tia asei jong guilhung ta. Atin jong muthong tin banga sao ding tia asei jong guilhung. Chubanga leng vannoi in ahet, ahatna, chihna, haona hetpa chu ipi tile, gancha banga gamla a um a thi ham? Ka insung mite ho, hijeh chun Pathen in mihem chu atun a, Hiche lamkai ho le lhacha ho Pathen in atun ho chun, kiletsahna anei a, atungpa sumil a, ama chihsahna a chu vaihop teng ahile, Pathen in jong achunga gotna akoi mo poi. Pathen jong hi phatthei boh seh seh Pathen ahipon, mi sumang ji jong Pathen ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Chubanga chu ho Kuki-Zo chate ho jong, ichena uva ikison uva, eiho chamtah hi hinkho ihin man u hita chu. Hia le Pathen in, nangho hi vannoi kasem masanga patna kanam lhen nahi tauve, kagonsa nahi tauve, ati ahile, anam lhen khat chu, hitia Satan in, Satan thangkol a o a, ichena thepna ho jouse Satan in amanchah a. Kibungkhenna ngen, kitomona ngen, kiseisetna ngen, kithato, kimatto, kitaitomna ngen a hinkho iman pau chu, Pathen in avetna ahile, hiche sudih ding le tongdih dinga chu, lhacha ho angense jongle ajo lou hiti hita chu la, tunia. Hou lhacha ho imacha itoh doh talou piu hi la. Lhagao mangthai ding jong kingailu a, kimantang jou talou pi a. Hiche ima thah gam diu phat uva, Pathen in a-o chengtah ahung vil uva. Chubanga lungtah te chu eiho toh tatoh a, ilung u akhih nem theina ding lampi means dang umlou. Hiche jeh a chu thu a sei sanga atoh thoh a, gal eitildoh piu hi chu. Hiche hethem pouvin tunin jong. Hiche boina ho hi, hahsatna ho hi, chihna ikisonna ho uva isuhlhap kot uva le, isuhlhap theilou diu ta chu. Hia chu 31st March 2024 a hi ipi iseipeh uva. Ikiletsahna ho jouse ilelhah diu va Pathen in eitepnau. Mi kineosah ho bou katun ding ati ta chu. March 31, 2024 a hitia ikou idonbut u chu. Keiman nanampiu katundohna ding le kasemphatna dinga, akisong jouse kaphuhlhuh ding ti chu. Tahsa chihna, hoithohna, ama hetna kisong ho jouse kaphuhlhuh ding. Kineosah tah a keima lunglama chon ho bou katun ding ahi ati chu na. Achuti ahile tunia hi, nam lamkai, hou lamkai, nu le pa te hon jong, idinmun ho hi inung vet uva, eima ho status kiletsah kihoithosahna hi Pathen in adeipoi ti chu, ikigeldoh lou uva le, hitia hi ichamcham uva chele Pathen in, gal hi akhoh cheh, akhoh cheh eitildoh peh diu bou chu. Akichaina hi nailou chu. Ahile hichea hi hou lhacha natong ho jong ana houpi chu la. Kei sangin, hiche nangho kipohna le nangho dan kisem ho, kivaipohna ho chu alen jon nakoi gam tauve ti chu. Chuti ahile Pathen naitohna ho, houbung sung ivaihopnau jong, a Bible a lhagao thu kiseipa khu ibehseh talouva. Eiho lunggel toh kitoh chacha ikilah uva na. Doctrine phatah, phatah tah ikisem gam u chu. Hichu Pathen in asei chu. Hiche nangma hon nakitundoh ho jouseu le nakisonpi ho jouseu chu keiman kaphuhlhuh ding ahi ati chu. Pathen in aseisa hintin, tunia chulaiya kiphonga thil kibolna kitong jouse hi akiphongdohsa, tengle akiphongdohsa chu akitong lou khat cha umlou pi chu. Chu jouse hi process chi tohlhah teitei dinga Pathen in akamchang asodohsa hita chu. Ahile February tarik 16, 2024 a hung hitia asei chu. Tunin hiche hethem theilouva, ama chihna kisonga, kahou lhacha um ho jong, keiman thupeh, keima thupeh bouva chon diu ahi bouve ti chu. Tunin ijat seiuvin lang nachihnauvin ijat nideh jong leu chun, kisong jong leu chun, atin ahi chu. Nei nilkal jong chun phat khat, keima thunoiya, keima thunoiya naum diu phat um thotho ding ti chu. Agonsa chu. Hichea chu, kinelpi hih uvin. Lunghang hih uvin, nuisat tho uvin ati chu ajeh khat um ahi chu. Aman, nanam pumpi uvin nahin hettohna diu nikho um thotho ding ti chu. Asot apal chu eiho khat a um tho intin. Eiva Pathen in gamgi akai hita chu. Akai a hiche chu aphat chu ahung lhin tengle, phat khat chu ahung lhin tengle, tua Pathen in hetna napeh namanchah a, nahina na status nalelhah a. Pathen lhagao status chu nakoi a, Pathen o najah louva ahile, Pathen in nada kibah louva, nanjahsahna um ding. Tua hung um pan hita chu. Thuguh tamtah um ahi chu. Hia chu tunia ichihnauva hi Pathen ihou gam uva, Pathen lunglhaina itoh jou talou piu. Hia chu Pathen lhagao thuphon in hung asei chu. Vannoi kapeh kathua jong, nahon pha nasah, nadeisah, nalailai nalauvin, keima dehna namang tauve ti chu la na. Adihchet hi chu. Social media na namu kha diu ba ham. Kenya gama lawyer khat in Pakai Jesu Christa kikhetbeh chungchang thu hi court na case ahin bol chu najah kha diu ham. Na. Dola Indidis kitipa hi Kenyan lawyer chu, Law thiam tah khat hi chu me. Ama hi Pakai Jesu Christa thina hi akhot le, ama chihna akhot chu. Akhotna dan chu avetna, ama lawyer khat hi a chu dan avetna le, akitha dan hi adih hi, ati chu. Ahile chuphat na chu ipi abol ta, aum khalou, vannoi leiset a, International Court of Justice kiti, ICJ kiti a hi, petition ahin se chu, file ahin bol ahi. 2007 a chu ahin pat chu. 2007 a ahin pat na, 2013, 21 a chu renew hung che to, hin ti to chu. Ahile aman case abolna chu a target chu koi ham iti ahile, Israel te toh Italy te a target chu. Israel te toh Italy te a target. Tunia Pakai Jesu Christa kithana chungchang a amopo ding, themmo chan ding hi, gotna pe ding hi, Israel te toh Italy te ahi ti chu. Ajeh chu amahon Rome government kivaipohna amangcha uvin, na, Rome government kivaipohna amangcha uvin, hitia chu amahon Pilate, Pontius Pilate chu, hiche vaihopna pa chu, tua hi nahon jong Italy te toh Israel te, nangho jeh a, Jesu Christa nahon Rome kivaipohna nachepi jeh uva chu, Rome dan nachepi uva, Jesu Christa chu ukai natahkhum uva, natha jeh uva chu, nangho hi gotna chang diu nahi ati chu. Hia chu kinelbou tamna ding aumpoi. Evidence ding chu Bible a aume ati chu. Ahile ama chu gave leu chu, tahsa chu kipapi um maithei chu. Jesu Christa ngailu tah toh kilou chu na. Ama chihna chu avetna, Jesu Christa kithi dan adih poi ati chu. Hiche chu tahsa dan a avetna, ama chihna thepna avetna akhohna, hiche dan ngailouva mi kithat ahi. Athat ho hi tun um tahih jongle, hiche a system mang nalai ho, ana mangcha ho government hi gotna pe ding, dem ding ahi tia ahin pohdoh chu. Aumdan chu vele chun Christian te support ham khat, Jesu Christa ngailutna tah dan, asei dan a kilang hi chu. Ahethem lou ho chun kipapi maithei chu. Ahivang ivetna ahile, aman tahsa chihna Jesu Christa thi thu akhoh ding a, ahivang Pathen program ipi ham ahetlou pi chu. Hiche tobang chana chu, tulai hou lamkai tamtah jong, eimaho lungsuh tua Pathen thu isem uva, na. Pathen in aseinom le Pathen program chu ipi ham, Pathen lenggam chu ipi ham ti jong kihelou, houbung chu ipi ham ti jong kihechen talou, houin chu ipi ham ti jong kihechen talou. Phaisa dan dan uva ikikei, ikikei, ikikei phat uva, lhagao doctrine sanga chu houbung doctrine pa chu ichepi phat uva iboi u chu. Hiche phat na tunia Pakai in a-o chengtah a ivil nau ihet thei talou u. Oimo thei hilou. Ipi jeh in, achihnau, a status u chu akoisang behseh uva, Satan in kichepna nei chu la. Ei, twikang te nong sei chu me. Nahou lhacha natong ho hi, keiho mopoh nai bouve ati chu. Alung u kasuh ta ahi ati chu. Hia chu, thil lhung ding thilsoh ho jouse Pathen in pha asa lhung cheh ahi a chu. Hia chu mihem chihna kisong aphat lou dan chu. Hiche chu hi chu. June 18, 2023 a ipho tau chu la. Na degree, na title, na chihna, na thepna ho chu, na huhdoh jou pouvinte, kakidah e ti chu. Hiche ho jouse chu, status ho jouse chu, tunia hou lhacha nu, hou lhacha pa chun aman hilouvin, ama a pansa Diabol chun status chu amanchah ahi chu. Hiche kihethem lou na. Ahile June 18 nia hitia ipi asei a. Na nam uva, na chihnauvin, na puimang gam tauve. Kei dinmun na ot pouve. Keima kapan angaiye. Na chihnau chu, na chihnau chun mun neipe pouve. Na chihnauvin kisong hih uvin. Kakidah e. Kei dingin kahot cheh tah ahi bouve ti chu. Pathen hot pen chu. Ajeh chu ipi ham. Vana jong chihna kisonna kiletsahna jal chu. Van muna jong gal kidouna um ahi chu le na. Hia chu Pathen in jong eiho a dinga akidah pen chu. Status sangtah a kikoi uva. Chihna thepna hinkho iman pau hi. Pathen in akidah pen ahi ti chu iseidoh nom hintin. Aban le Pathen in o a ivil nauva eiho ihinau status aseina lah chu lungtah te, mi hangsan te nahiuve tia isei u lou na. Pathen ajeh neiya lungchang khoh dinga Pathen in eiphal u chu. Nahethem uve. Mi lungkhoh te nahiuve tiu chu. Hibanga nalungkhoh uvauvin kangailut nahi, nangho lungkhohna sang sang joi ti chu la na Pathen thangvah in um hen lang. Hiche i lungkhoh nau, i lungchang tah nau chu Pathen in manchah ding khat na hi asem hi chu. Kihe thei lou chu me. Eiho vang a lhangpi a asel angai man u chu. I lung u tah behseh, i lung u hi as, i lungchang u hi tah behseh, i hansan behseh uva. Galhang te, tia kilhan, tah chapa, tah chanu, tia kihan lou uva. Hinge, galhang te chu hina chu. Ahivang chu status khat na i nei uva, kiletsah pi tau chu. Na, Pathen in galhang ding a eisem u chu. Chuti banga chu ama sepai a pang dinga eisem u chu. Na. Hijeh chun keiman tahsan a gal hi kei mopohna hin ken sat tange, keima gal bol uvin ati chu la. Pathen in ama gal satna dinga hansanna eipeh u chu. Nangho ama gal sat lou uva eihon tahsa gal joh na inei u chu. I hansan behseh jeh uva, damun che ding jong khohsahna inei lou chu. Khat pa na sei ta chu la, ka sei chu la phat masang. GMFDI a, chulai a, ka che sang khun. Ka che lou a, damun che ding hilou, damun lang joh ka jot ding ti. Athet dan dan chu. Damun a, che ngap cha leu lungchang kinei kiti chu, totna hilou chu. Eiho mong mong hi na, i lungchang hi mi a toh kibang lou chu. Ka gollhan lai in, ka loi ho toh, khulanga, thinglhang lang khat na, football peh a ka che u, Kangvai a kahung u, gari um talou, khojin langa, bus khat san, sun sun hung lhai chu, ka kham u le khampi lou chu. Kei jong chu, mi i kethoh lai tah hin tin, ka lunghang behseh a, tui ka don a, ipi ham, ka kam a tui ka bom pet chu, a bus u tu khun, ka chil toh ka phi dan e ka ti le, anunga hi kol khat in ahin dal chu bus u. A bus kiset kha lou a, kol pa joh chu ka set khum e. Ka kiphat lang chu. Ka che ka jut chu. Ka jut le vo, ka chil chu apum ba ka jut nat be kit na. Sao bra, sao bra, sao kanu, sao kanu ka ti le, ka loipa hi hung da, ipi ham ko mo chi chu ati an dal. Sao bra, ati le, khat pan sao te. Sao ne. Ati. Sao ne. Abe chu. Aba, ibola ni vo ham ti le. Khat pan, lunghang in ka ti na lunghang poi ti na. Sao hai da ga sao da ba gi phu ba ne. Sao e ti jong la vo ding. Sao de ti jong la vo ding a mai chu. Hitabang lungchang pute chu hiu chu. I na mo mo khat ahi chu. Hichun Pathen in i lungtah dan u le i lungkhoh dan u chu Thuphong in Saul khonunga Paul hinkho toh i tekah u chu na. Ama hinkho toh tekah thei namte chu hiu chu i lungkhoh dan u chu i lungchang i hansan u hi Pathen in eipeh u bou chu me. Eiho le ho kithatona ding le kinotona ding a eipeh u hilou pi. Pathen a purpose khat um. Hia chu Saul, Paul hinkho toh i tekah u chu kidan kasah dan dan chu na geldoh na aum na. Ahile, Paul hinkho a i hilchen u chu, Paul lungchang tabang nei a ka o ja nam mite nahi ve ti chu. Pathen thangvah in um hen lang. Ahile, chomlam tah a sei dinga, Saul chu, ama lungchang chu ipi ham. Saul hi, tulai ho, nam lamkai, galhang tahtah ho toh kibang ahi chu. Stephen songa kiseli hong chu aman ahet phat chu, amu chu. Songa kisep li a, Stephen in jong asep li ho jong taitom deh lou. Pakai koma ngaidam athumpi nalai. Chong chu ahet chu. Ahivang lunghang teitei nalai chu. Stephen chu songa seh le lung nachim lou nalai chu ma. Ei chu chu eiho. I kinau jong le, athi meimei jong le, lungna kichim lou chu. Amit chang beh lengdoh ding. Na, thi khat, thi ni, thi thum chan inei u chu hoi. Jat dang hon thi khat nei le kichai chu. Eiho a thi khat, thi ni, thi thum mai chu. I lungchang pau, i hansan pau chu kasei hi. O. Ahile, Saul chu houbung suhmangna dinga hi nasatah a kipei a. Jerusalem a, Jerusalem kimvel a bol me jong lung nachim lou. Samaria langa kon ding agot kit ahi chu. Ahile Samaria langa hiche a, ajeh chu Stephen kiseli phat na Jesu Christa tahsan hong jam cheh a, Samaria langa hi kinot gam ahi ti chu Saul in ahet chu. Hia chu ageigei na hi dal a, gabol chah ding ti hi ahet agel hi chu. Ahile, adol tah chu Sanhedrin kiti ama jong member khat hi chu. Juda te council chu, houthua kikhopna, eihon inpi nei tabang chu. Ahile amaho chun Samaria lhang langa chu Juda te a ga engbolna diu, Jesu Christa tahsan ho aga mat uva engbolna diu permission umlou pi chu. Ahivanga chu Rome government in phalna pe chu, phalna pe a Sanhedrin member ho chun mun dang dang a jong, gam dang dang a jong Juda te, Jews um ho chu anop val a amaho dan toh kikal ho chu mat theina dinga phalna pe u chu. Hiche jeh a chu Saul jong chu che a, lengpipu koma lekha kijihsah a nasatah a thuneina lentah kichoi a che ding, Damascus gam a chu houbung ho lekha hop ding, tulai lekha hop kihop tabang a chu kati. Lekha hop ding, gihna nasatah nei ding, hichea chu Jesu Christa tahsanna a eu lele ho chu mattupna songkul a hetlut chat chat dia got hi chu. Hia chu kisong tah hi. Chi hi chu, ahile ama chu Pathen natong a kigel kit hi. Saul hi Pathen natong a kigel a chi hi chu, ahile ache le ipi ti tam. Damascus khopi pam a sun chang nai tah in vah hat tah khat akholhui kiti chu na. Tulai tu phat tabang hi ding ahile vah khat hung be, khovah sanga vah cheh khat tina hi chu kati. Vah hat tah khat in, nisa changsatna noi lai tah a, hiche sanga vah jo kiti chu, na, mihem calculation a um jou talou tina hi chu. Ahile vah hat tah khat ahin khoh a chu, o khat hung ging hi chu. O hung gin a chu, Saul, Saul, ibola nangin nei bolset ham tia hi ahin sei chu. Ahile, Saul chun a-o chu ajah chu. Ajah phat na chu, ama hi lungboi hi chu. Phalesi le ama chu Gamaliel noiya hung seilen, Juda te dan he a, ima jouse he a kigel a, chihna thepna kisong tah khat, hangsan tah a chihna thepna kalsong hi chu. Ahile chua chu Saul in alungdon phat na, Vo Pakai, nang koi nahim ati tah chu. Vo Pakai, ati tho, nang koi nahim? Ken la nang natong a che kiham katin, nangin la, ibola nei bolset ham natim, ipi ti ham, tina tabang chu. Ama idea a Pathen natohna chu Pathen in nei bolset ti le kati. Ken la Pathen na katoh a, Sanhedrin, Juda te dan chu kapohdoh a, dan chu kaphoh a, dan dungjuia chu ukai katah ham kati a le. Kei nei, ibola nei bolset ham ati kit le, chua chu lungdong a, Pakai chom khat toh ahi deu, Vo Pakai nang koi nahim ati. Ahile, chua chu in donbutna, aman. Keima nabolset jing Jesu chu kahi, hijongle kipatdoh inlang khopi sunga khun lut in, chuteng ipi nabol ding kiseipeh nante ti chu. Keima nabolset jing Jesu chu kahi, ati chu. Ahile chua Paul, Saul hinkho mang ding chu ga ngaito leu chun, Pathen natong dan a khen a, dan thu a ukai atah chu. Ahile nabolset jing tile kati. Ahile aman adan het chu Jesu against a amanchah jing kei ahile chun, ama dinga chu tijat um tah khat hi chu. Ahile chua chu ipi ti tam. Chen, Damascus a khun chen, ti chu. Chua chu ipi ham, ana um ding chu Ananias kiti. Saul toh Ananias chu kimu kha jong hilou, masanga kithei kha jong hilou pi. Ahivanga, Saul chu, Saul sunga Pathen Lhagao aum phat na chu, Saul in jong, themgao thuhet banga hetna, Damascus langa chu che a le, Ananias kiti khat ana um ding, Ananias chun khut angam ahile, akhomuna ni thum sung khomu lou, an ne lou, tui don louva um chu, kho ahin mu ding ti chu, kiseipeh hi chu. Ahile, chulanga chu Ananias koma jong, Ananias hi themgao thilmu banga amu a, Pathen Lhagao Ananias sunga chu a, Pathen in aseipeh a, Saul kiti chu hung teng le, nataopeh ding, achunga khut nangap ding kiti chu. Ananias in ipi asei a, Vo Pakai, hichepa hi nang tahsan ho, nungjui ho, sugenthei ding, ipi tile ama damna dinga chu ken pan kalah ding ham ati chu. Ahivanga, Pathen in ama agon ahi jeh a chu, Pathen in ipi asei a, ama hi namdangte le lengho koma kamin pule dia kamanchah ding ahi ti chu, Pathen thangvah in um hen lang. Ananias vang chun, o, i Christian te sugenthei, mi khoh, mi lungchang khoh, mi lungtah, mi phalou a mu chu. Ahivanga Pathen in kamanchah ding ahi tile amanchah jeng chu. Hijeh chun chidang namdangte le leng le lal ho, alen alal ho toh kimaitopi dinga chu, Paul mama, Saul mama chu alungchang atahna le alungkhohna chu Pathen in amanchah nom chu, Pathen thangvah in um hen lang. Hiche laitah chu chu, Saul toh eitekah nau, hiche chu hichu me. Ahile, Saul le Ananias kiheto hih jongle, Pathen Lhagao chu amani chungtah a um phatna chu, Pakai thusah bang banga chu, Ananias in Saul chunga khut angap ma le, kho amu a. Chua chu Saul in Pathen ama kimu chet tah chu le na. Ahile, hiche tobanga chu, Saul chu ahung pet chun, vaina hinkho chun aw chu agingin. Akimvel a um hon jong aw chu ajah thou hi. Ahivanga ipi aw hi, koi aw hi hetlou chu. Ahivang Saul in Pakai aw hi ti het chu. Pathen thangvah in um hen la. Hiche tobang chana chu Saul chunga thil lhung tobanga eiho chunga, einam chunga lhung chu Pathen in aseidoh chu chu chu. Tunin hichea aw a eivil uva, aw a eihoupi vang uva, aw hi chidang namdang te tilou, eiho nam jousen ajah ta chu. Ahivanga Pakai aw ahi ti hetlou chu. Pathen thangvah in um hen lang. Ahelou jat khat lah a nang ahethei a napan chu. Pathen thangvah vah jeng ding bou chu. Hiche chu sei chu la 31st January a sei chu me. Keiman tuni nangho hi Saul in ka aw ajah tobanga ja kacha nahi tauve ati chu na. Abana asei chu. Ajeh chu Saul in hiche chu akijah in ama dingin hinna le keima lunglhaina achan lo tai. Ahin, akoma mihon jong ajah lou diuva nagel u ham, aja nauve, ahivangin lunggil tah a vang akisan lou jeh uvin, ajah vang uvin hiche aw chu athaimang tauve, asumang tauve. Saul in ajah chu ka aw ham? Tunia Saul in ajah, sorry. Saul in ajah chu koi aw ham? Tunia Saul in ajah aw chu nanghon, tunia, nangho tunia nahoupiu. Hiche aw mama chu ahi ti chu. Pathen thangvah in um hen lang. Ahile, achihna min ahin ladoh kit ding ta chu. Damascus a kona aw hung ging pa chu ati diu chu. Hoilang ham khat a hung ging ahi. Sol lama kona hung ging, lhum lama kona hung ging. Robert tobanga tahsa a, aging poi ati kit diu hi chu. Chihna chu kati. Hichu chu atem nau chu. Mihem sunga lhagao alut thei poi tiu chu. Chuchu hi chu. Ahivang Pakaiyin, aw ajahsah teng le, anop le, sangong jong paosah intin. Na, anop le, hamboh kon jong chu thu sei intin. Anop le, songchang jong chu mang thei intin. Tuni nang le kei calculation nungjui a, Pathen toh dinga nangin formula nasem chu Pathen in jui naisai hi ve. Pathen formula chu nahetna dinga chu, nangma status nahina chu napeilhah a, nachihna aman kakideh e ti ho chu nangin jong napei a, pumpi a nakipelhah a, ama a ikibulphu a lhagao chu kikaihoisah le bou, Pathen aw chu kija a, Pakai formula kihe bou chu. Tahsan lou ho hilchet chu lai chu chung thu a. Tunin nangho tahsan lou hon ati chu. Aw gingin hatchungnung Pathen in tu khang, lhagao khangin koima ahoupi pon. Jahthei dingin koima ahou poi nati uve. Saul chu koi nahoupi ham ati chu. Saul chu athi ahipon, atahsa ahingin, alhagao jong ahingin, atahsa in, atahsa hin sunga jong, keima aw atahsa tah in jong aja e. Aja thei le, nangho jong hiche tahsa a keima aw najah u hi, keima lunglam ahi bouve ti chu. Saul chu lhagao a jong ahingin, tahsa jong ahingin, tahsa ahin chun ka aw kajahsah e, ati chu. Tahsa nakol a jong kajahsah e ti chu. Chutobang chun tunin lhagao khang a jong, nangho jong tahsa um nahiuvin, lhagao khang jong nahiuvin, hia chu keiman nangho natahsa uva najah theina diuva jong, hiche mihem tah aw hi kaman ahi ati chu na. Kicheh chu. Ahile, Saul in, Pakai in Saul toh Kuki-Zo chate alhenna, alhen dan akibah dan jong eiseipeh u chu. Hin simin kate, hilchet sangin. Saul chu lhagao mit avah tan, ati chu. Ven, tunin nangho jong natahsa mit sang uvin, nalhagao mit u avah tai. Ti chu na, lhagao mit avah phat na chu Pakai ahi, hiche alhem atah het thei u chu na, chu chu. Hia chu lhagao mit vah le vah lou a kikheh u chu. Hiche aw a vil a houpi dinga chu mi um ahi. Nam jong um ahi. Ajeh chu Saul chu keiman kana dei lhen in, alungtah in, alungkhoh in, ati tah chu. Ama chu alungtheng in, hiche jeh chun keiman alungtahna le alungchang chu keima aw ajah a akikhel ding chu keiman kamu jeh in, keima aw a kahoupi ahin, tunin nangho jong hiche tobanga chun nalungtah uvin, nalungkhoh uvin, Hiche jeh a chu Saul kihoupi le Saul tobanga nangho keima dinga thingama napan diu keiman kamu jeh a Saul tobanga o a kahoupi nahiuve ati chu. Pathen thangvah in um hen lang. Kidan dan dan chu na. Hia chu tunia thubul a isei tobang uva chu mi lungkhoh, mi lungtah ahina pau. Hiche ilungkhohna pau chu tahsa lam thilbolna le inchen louchen lam khat le thilse bolna mang dinga Pathen in eidei lou chu. Ama lhacha natoh, Paul banga, Saul banga hangsan tah a kipana thupha lhangsam dinga Pathen in eikou chu. June tarik 18 na hi, 2023 hou lhacha ho ana kou nia hi, ikiletsah nau hitin asei chu. Nanam sung uva nachih nau le nahet nau, nakiletsah nau asan jeh in, mi noinung pen in jong ajah thei dia ka-o a, kalhangsapna naja thei tapouve ati chu. Ahil cheh kichehsah a asei chu. Keima angsunga alen pen chu aneo pen a kasem ding, aneo pen chu alen pen a katun ding ahi ati. Hia chu Pathen in itun diu ahitah jeh a chu, nanam u hi katun ding atia le, nangma status chu ilahdoh louva, aneo pen a chu kigel lhah louva, 100% a Pathen a ikipeh lhah louva, Pathen in itun lou diu tina ahi chu. Ahile, chihna thepna, ijat in pudoh u hen lang, pudoh u hitin, kiletsah tah in, hinkho mang jong leu hen. Pakai in tunia eikou nau hi, John thubul in themkhat kahin phapoh tan. Eikou nau hi, line a keisa hin tin phat hi atepsa ahi chu. Tua hi, eimo se le pha hetna a, eiho tom ngeina a, Pathen o ijah diu phat hi che hi nalai chu. Ahivang alehlam hita chu. Namphu a Pakai in, ama o ijah thei teitei na diuva Pathen in, a program sem ho hi achalhahpi pan hita chu. Hia chu tua hi, eiho dinmun laitah hi, Naaman kidamsah banga hi, Pathen in inam u damna ding le, mimal hou lhacha natong ho, haosa upa ho, nam lamkai ho, chulai mun deh a pang jing kei ho, Pathen in damna apeh hi, Naaman hinkho toh tekah thei thusim tamtah inam sung uva um ta chu. Naaman kisuhdam dan chu abul a konin seilou hen phat lut in tin, ama chu Syria sepai ja lamkai meimei hi chu. Ahivang Pathen in Syria te chu manchah a, Israel te suhdihna dinga amanchah. Hiche nam lah a chu ama hi sepai ja lamkai gapang hi chu Naaman hi. Ahile Naaman chu chubanga sepai ja lamkai phatah, mi mun umtah, leng ho lamkai ho, son umtah hijongle, tahsa tiphahna anei jeh a chu, hinkho genthei tah aum ahi chu. Ahivanga ama ajinu jen le dinga kikoi hiche numei chapang neocha khat nu chun, ama suggestion a kona chu, apinu koma asei chu. Kapu hi Samaria cheng themgao Elisha asei chu. Elisha koma hin che hen lang hile, Elisha chun abol dam teitei ding katahsan e ti chu. Ahile mipa jong hi dam ding, dam nom tah ahi jeh a chu. Dam ding ngaicha chu aman athu hi Syria lengpa koma asei ta chu. Vo Syria lengpa, hichea Israel gama themgao khat, ama koma hin che leng kadam maithei hi, ati phat na chu lengpan jong adam ding chu adeisah jeh a chu Israel lengpa letter thotna, Naaman damna ding letter thotna, sana dangka sum le pai, sakol kangtalai toh asol tha chu, asol chu. Ahile chua chu ipi lhung ta ti, lengpan letter amu phat na chu, lengpa hi kicha ta chu. Syria lengpan ipi ti le, hiche sepai ja lamkaipa sudam dinga kei ngense a, ken hoilah koi kadamsah them tia, Syria leng, sorry, Israel lengpa hi lungdong hi chu. Alungdon laitah chu ipi ti ta tia le, Elisha hung eodoh ta chu. Mipa chu kahenga in sol in. Pathen in hiche lai Israel gama hi themgao khat aume ti hi aphondoh nom ahi. Hichun hiche mipa chu kahenga in sol in ati chu. Ahile hichea chu ipi ti tam tile damnom pa Naaman chu che a Elisha lang chu ajot na ahile, kotbul a hi anga a lut lou pi chu. Kelkot na ding ahi chu, indan sungnunga galut lou pi chu. Hia chu ipi ti tam tile Elishan asoh ho asol chu. Soh khat asol a, Gehazi chu asol a. Naaman chu Jordan vadunga gache hen lang, vel sagi gakiphum lut hen ati chu. Chulai tah Naaman lungchang chu kalahdoh nom chu. Eiho, nam lamkai haosa upa ho lungchang tabang chu. Ahile chua hi, Naaman hi phun ahi chu. Adamnom vanga chu, ama calculation dungjuia hi damnom ahi chu. Chua chu Naaman hi kiletsah chu. Kiletsah hung lunghang a, alungchang husan a chu hung aodoh ta chu. Ipi sei a, hin simphong kati akamchang hi. Ken ba jong, ati chu. Hung potdoh be a, ati chu. Elisha chu sei chu. Hung potdoh be a, Pakai a Pathen henga eitaopi ding. Kati pha lai lai be jong chu akhut a hi aga tham le ding. Hitia chu kagel hi a, ipi tile. Hilanga chun kakiphum in ti jeng ham ti chu lunghang hi chu. Eiho Elisha kihile, ipi kilo, ipi nadu a, ipi nasei a kile. Koi damsah mala la chu. Kite li do mai thei chu na. Thu nei chu Naaman chu. Ama gel dan tah chu chu. Chilang evangelist na sei ji chu le na. Ni ha sot poi, ni ha tham poi. Na tao sot poi tia, eimho dei dan tah chu damna ding lampi jong chu. Eimhon channel line ni kisem jiu chu. Naaman jong kisem chu. Ama gel dan a chu, Elisha themgaopa chung potdoh ding, themgaopa Pathen henga chu tao ding, anat nalai ho chu aga tham ding. Hichu chu lungnan chim kigu chu. Ahivanga chu, athemgaopa hung potdoh lou, asohpa sol a, Jordan vadunga, vel sagi ga kiphum lut ati chu. Ama eu kit hi chu. Kahin dalha Damascus khopi, Abana le Pharpar lui dunga nia jong Jordan vadung sanga theng jo pha jo. Tuia kakiphum lutna kadam ding hile, Jordan vadung sanga theng jo, vadung kagam sunga um chu me ti phun nalai chu. Ahivanga, imi pau hi anatna hin ajo teitei hitante. Alungchang akhoh lheh vanga chu. Lunghang pumpum a ichi dinga kaginmo chu. Tahsan na nei tah chi jong behseh hi ve ta. Ami ama angka chu min katham talou chu chi ta chu. Jordan vadung chu anehna nen kit nalai ding. Chiva gache a chu asei ngaina chu kidang tho chu. Lunghang pumpum a chi dan kaginmo chu. Hia chu ama tabang banga chu ho jong mihem ten Pathen in eideisah dungjui uva hi dam ding le pha dinga ikigel jiu chu. Hia chu Pathen jong hou tho ding. Jantra mantra jong kihi tho ding. Akhoh le gan thisan jong soji tho ding. Pathen jong hou ding. Na, black business jong bol ding. Mi toh jong jon tho ding. Houin jong kai tho ding. Hichu chu ihin dan u chu. Hichi tabang te chu hiu chu. Ahile. Chua chu ipi ti tam tile. Naaman jong. Anatna chu pohlal mama hitante. Jordan vadunga chu gache a, vel khat, vel ni, vel thum, vel gup chan a jong kikhelna umpoi. Chilai kapachat kit chu um. Kakikhel ding le vel ni, vel thum na themkhat beh umlou ding mo tia, thuduh thudah nei ta hung potdoh le kilom chu. Eiho kile hung kipot mai thei ve to. Eiho calculation chu kati. Vel ni nau themchat hung ngou jap ding na. Avel nga na chu, apat ho chu, akhem ho hung potdoh ding um le kilom chu. Vel gup na hung kikhel lou pi chu ka insung mite ho. Ahivang vel sagi na chu, aga kiphum lut ja chu. Ahung dindoh ahile. Naosen dong bangin tahsa jouse dong hoi chi chen e tiu chu na. Pathen thangvah in um hen lang. Chua chu Pathen in Naaman adamsah, Naaman in chua chu Pathen ahetdoh bep chu. Israel te Pathen hi hatchungnung Pathen e tia phondoh ta chu la. Chi tabang banga, Naaman tabanga dam tam ta chu inam sung uva na. Chilai che lou ding, kijen lou ding, keiho kom deh deh a chu. Mi khat asei hi. Chilai khun ache lou ding ahi. Hiam tian, chilai khun nache lou jeh a nathi ding le, nathi jeng ding. Chilai khu doi le kao, jantra mantra kikhaina mun hi ati chu. Akhoh dan dan chu. Ama chunga chu lhung le, hung thotho ve ta mai. Naaman banga kiletsah tahtah na, GMFDI muna hi hung ngai ta chu. Ajeh chu Pathen in aseisa, nelkal ho jong, phat khat le Pathen in thunoiya kun thotho ding aseisa hi chu. Ahile, June tarik 4, 2025 ma hi ipi ana sei a. Jingkah langa eihoupi nauva hi. Nangho sunga jong atahsan lou hon eihin bel tokah uva, hiche namelmateu thisan so lungput anei ho jong um jing ding ahi. Namelmateu chunga thisan so lungput aput ho, kalhunsah ho jong mang deh lou ding ahi, ati chu. Atahsan lou hon, atahsan tokah a, eiho kidemto nau jong tang lou ding. Ikidemto lai chan u le, ihat lai chan uva, igalmite hovin thisan so lungput aneina ho jong mang deh lou ding tina ahi chu. Achuti ahile, ija teitei na diu phat asem ahile, iha lungtah lai chan uva, galmite lung jong tah cheh cheh ding, atildoh cheh cheh ding tina ahi chu. Ahile June 14 nia chu 2023 a ipi asei a. Keiman kasei ahi. Atahsan lou diu jong keiman kaseisa ahi nai ti chu. Ahet thei lou ding kahe nai ti chu. Achihna kisong ho chu ding lou ding ahi. Jam diu ahi. Keima natahsan nangho chung bouva keiman kadinpi ding ahi ti chu. Tunia atahsan thei lou ding ho jong Pathen in ahetsah chu. Pathen gon mama chu. Iha mu chin cheh cheh tuhin gal hong suthip hen lang na. Inam hi tung loi loi le. Ilungtah na pau chu avet vet kom nalai intin. Alungchang u hi kei lang ahin ngen a, hangsan tah a kana toh thei diu nam ti hi Pathen in experiment abol bol jing chu. Hiche chu eihon, Pathen lang ingat tah uva chu Pathen in galmite lungtahna chu akoi koi kom ding, atildoh doh jeng ding. Tua sanga hat jo hi di chu. Thil asoh teng le nang le kei in hethem uva. Ipi ham khat isei le nam na taimo toh kikilou chu. Ahivanga Pathen ahina pa, Pathen ocheng aguilhun ji pa chu, Pathen ithangvah ji thu hi a. Apu lal chu nang le kei hi thotho chu. Kei jani chu, kahinkho hoilang gei ham kahet lou chu, la kapohnat dan dan chu na. Ha hi chu, igenthei nau chu. Hethei utin lungkhat in ding u hitin. Pakai o hi tahsan u hitin. Bel u hitin. Tunin akigong mai mai in pang u hitin. Galsat tah tah chu Michael Vantil sat sah leu hen imachal diu chu la. Eiho ikison jeh uva Pathen in suhdihna ding ahi chi. Hi sanga khoh jo ding nalai chu. Khoh cheh, khoh cheh, khoh cheh ding nalai chu. Tunin nam mipite hon chi gel uva. Inam sung uva adeh deh a hiche lhagao hetkhen hi apoimo e. Taona khat iman diu, hichu achaina jong hi dei tan. Achaina dingin Bible mun khat kasim phong nom in. Lasa ding teni. Sound ho chu hahjah ta, hiva chu na. Jing le sa ding na kigong min lang na. Langa meeting chi lhai jeh chun. Sound ho imaho ana hasuh ging dau hitin. Proverb bung 16 chang 18 hitin akisun e. Kiletsahnan manthahna mi alhut in, hoithonan mi akipalsah ji e ti e. Hichun tunia ikiletsah, ikihoithosah nau, ihamhoithosah nau jouse hi Pathen taitomna ijah diuvin Pathen in aphal pon. Ilungkhoh nau, ilungchang tahna ho jong Pathen in ama doudalna a manchah dingin adei pon. Ama Christa sepai phatah ihiuva, ama gal isat johna diuva Pathen hansanna eipeh u hi. Hiche hi lhagao chihna apoimo in ihetthem uva, inam u hi Pathen lunglhaina na itohdoh thei teina diuvin lhagao hetkhenna chihna kithum u hitin. Nampin Pakai kouna ijah theina diuvin lunggil in natao u hitin, tengle igeldoh jing u lhacha ho, Pakai in amanchah lhacha ho taonan nageldoh u hitin, hin sei kit ing kati. Lhagao hetkhenna chihna kithum u hitin, nampin Pakai o ijah u tilouva ahile, inam pumpi uvin o ijah tah uva hi, galmite lungchang le thisan lungsona ding lungput anei ho hi Pathen in alahmang nailou ding tina ahi chu. Hia chu nampin Pakai kouna o hi ijah them teitei, ihetthem teitei u angai. Tengle amanchah lhacha ho dinga hi itao diu hintin, itao diu dan chu hin sei ing katin. Oging in tao pou hitin, lunggil tah in, lungsung joh a natao u hitin, achaina le oging a amen tia ichai theina diu hi Pastor Thangneuvin phat ho jouse chaina jong hintin, aman pha ati phat phat na achaina chu hin sem din tun, poh leng lung louvin, lunggil tah in taona chu ana mang tau hite. Ka kipah uve Pakai. Tunia jong Lhagao mei na thupeh dungjuia pehkhom thei a nei koi jal uvin, na min theng ka thangvah uvin ahi. Na lhatsapa na dinpi in, atao ho jong nangin nei toupi uvin. Lolhing tah a tunia dinga jong jona chan gei nangin nei puilhung jeh uvin jong kipa thu ka sei uvin, na min theng ka thangvah kit uvin ahi. Keiho changa dinga tao kei pouvin, nei thupeh bang uva nam thalhenga nam pumpia dinga tao ka hi uvin. Ka lunggimna ho, ka ngaichat ho, nangma henga kan lhutna te ho, adol tah in nangin phatthei nei boh peh uvin. Kimanchah sung uva seikhel ahilou le minghina a ka thumnau sunga Pakai, alhinglel um jongle nangin nei ngaidam uva, nei subulhit peh diuvin ka hung tao kit uve. Damsel a tuni taokhomna nei chaisah bang uva, jing nikho a jong kipah thanom a na mun thenga dilsu khoma, bohkhup khoma na henga taokhom thei kit dingin mitin adei in, tuni chan geiya panla na mithengte jouse jong lhagao galvon a nei thom uva, aphat hom a nei puilhung kit diuvin ka hung tao kit uve. Lolhinna Pakai, galjona Pakai, phattheina Pakai, ijakai nanga kon ahi jeh in, tunin ka nam pumpiun na tundoh kahsen nei vil jing ding uvin tin, thangvah in kipa thu sei pumin, ei huhhing uva ka Pakai u deitah hingjing Nazareth Jesu minin nampi dingin ka hung taokhom uve. Amen.